Kembote kena pange kese monantima idina ngiati kidi ekia salu ke bake ninga musa fioti ngina kadi setama fioti tugwanga tangu zambote ezitokanga kovata eko cheto ngola mambo katugwa mamapasi evonzala kuna kakamehevya giba nzimbu kuza sweka kuputu evo kwende kuvoma mapolisi muvonda ina ngatu mambo tangu zambote katu mekasho tutibaga tangu zambote tuka ko chetu ya wambo kuna zunga ke wambo kuwidi fulu ki moski boki luanga aldeia Kamela Monjo ekio fulu vodio vata dio vata dia mbote dikitu kidi unu vata dia mbote kadivo anati akwanzimbo mvuama izozo mvuama ziutu kidi vakio fulu abaka ngindo wautu mvula 10 zilutilikala baka nzi engindu vo za 10 sakio fulu kimosi kia luzingo fulu kimosi kia mbote otubaka ninga zituka kekio fulu eminda edio vata divuidi minda mivuidi maza edio vata bevuidi enzoza zulongoko zivuidi enzoza kete unkete zivuidi enzoza ndekilo efo tumatala nzila za putu enzoza putu mekasi mambo makulu metavangilo vena inzimbu zitavangila zonzo nzimbu za navata ezonzo zitatunga melevo hatu itavanga ezo bloko ntoto wati minda myati emaza mumaulu mwatimi nwanga mumaza mena maulu maetanwa maza mambote wokuna chiza yetu kutu vo maza katu minda katu bunka na watu au mosi tavanga kyo salo kyao au mosi anavata votumatala nzo zitavangilwa muna nzimbu za anavata ezo nzo zivenwe kwa hatu azingilanga muna esukame wakondele enzimbu wakondele luzingo kudisadisa inanga yawe seboki la vunza angevo kuna ifulu yelega kwa inzo baka nzo ezitabe anavata musadisa inanga anavata shavo tumatala elo luzolo lwambote lituvangili kia salo kia ninga mudiamu talukamba emama italuta ko yochi ya Kamela Monjo kese munantima kadivo ikyo kimbangi ikyo kileni vangwa kwa chizankaka kwa nkangu zankaka zangola mudiamu atalavo kadini zingila ka votu vingila kalu yalu etu mosipitu nivanga salu kia etu votu nanga ye luzolo kadi entima mambitu vila kana motu vene mbote kwa yani empresario segunda Monjo mukio salu kia mbote keto vanga mudamde tomisa eti yoyo kautu kidi eti ya pangizani ye kanda diani tutonde